Билигин жүгүскөй биримети күнүс 2 час үрүү боларын курдук. Биге радиобыт агасы фишире. Бу часка көк экранга бай фиширге холбанар. Онон истеячилер битин, итин көрөчилер битин бүгүн биге кепсети биттула. Кеңес коханнах үйелер кепсетиге кыттырга ыңырабыт. Быйылгы сыл биге республика битигер едойдуга бириңилер болуусунан билдирилди бите. Илдар Хамыт, Айсен, Николай Витаринен бу сыл кеңес коханнах кенөйдө билемие хотчоннон кең суолталах. Ол курду кехибеэтин төрүт сириге ротугар, культуратыгар, духовнахыгар, оннагар төрүт жонугар сергетигер бириңилер болута. Бу барыта биге үйнер күлөнө үтчаты кескиллер, үйелер улокко түстүр сыл бутсурук биттен. Онун бүгүн биге ага сепирге биге сакалар кен туттар номокка кирбит бахалай манчары бут туунан кепсетини тахарарга сананныбыт. Быйыл бахалай манчары түрөбүтө 215 сыла. Онун бүгүн биге студия бытыгар бахалай манчарыны үөрөтер, чинчиер, кини нехилестибетин жоңгергеге тиксиһиннерер. Итеннем бу кескиллер үйелер үлени илен сагалан итэхдер жону студияга ыңырдыбыт. Бүгүн биге студия бытыгар Саха Республикатын Духовноска академиятын Бочотта академига Игорь Спирдонович Шишигин, дарабай Игорь Спирдонович. Энде история билимин доктора болагын. Итенне бу үленнен чакчы историяны салайбыт, музей алайбыт кейбытнан чакчы жай интригене керксебиллер этилер генис техпит. Бүгүн биге студия бытыгар артчы Духовноскинин ихинен күн жону ден этнофольклорный бөлөк салаятчыта Евдокия Ивановна Павлованын ыңырдыбыт, дараба. Дараба. Уанна кинени кыттемие бу үйелер үленнен жарыктанар. Биге кен туттар кехибет, чурапчулугун, катылын хелеген бычотта улуктоого, сахы сырын сурятчыларын союхун, сурналыстарын союхун чилене, Эдактабыллах, Николай Николаевич Аржаков, Балаус. Де нурукка ара сөйдү бил бар. Манчарыны бу нурукту сомоголуур күз. Итенне кени биге бу нумакка кирбет национальный герой бут булон сөп. Сороктор боллаган отчотогу кемге же байдары үнтү сыргыл элеспит. Биге бу быя тактак мындыр токуйдак кехибет. Сороктор боллаган же аныга кемге история бут оларен эмне мөкү сөйдү билеме бар ди. Игорь Спирдонович. Же кимтен кийне кантан каннак кехини уркутоттон илин каңалас нөрүктехире бириңите меңе каңалас болгон слободчуковтар күйдөрептер жере күйдөрептер болгон манчар баалай тууна аттан сакан урата былыр былгаттан хүддаган сергагалир ондан балачы өртүлөн турар мине мия аспирантуя наджан услыни ген өртөн турабын кини тен аппитин кундук илин каңалас нөрүктейге тыгынчагы сүйүш бесылака төрөбүтө Сюрактан миткие, сюрактан кинатон агата Пётр Бүттаны диен, онтон абагата алагатын кетти бигетерабык ке Соловачкоап. Ол чачабай бүтте. Чачабай бүтте. Василий Фёдорович Соловачкоап диен, онан бу абагата Соловачкоап диен бир кемге Соловачкоап диен дибүттер балай манчарыны. Онтон келин үрөтөннөр эти музейге өрүлөбүт. Народ, тон палькиларис, Иван Георгиевич Бирескин, худан юрепита, манчары, народ, номорден кинига, тар бута, он ну юртен, юртен баран кине, кайкенга хориентра бу, памилията кине Пьодрап тене биттия. Онам была джинна гата Василий Пьодрап манчары дия. Он оттамин юртен корбипер, чачабай манчары кенитта хурактан митте. Тихинчагы сис уанагы сыллаакка хурактабит агатынан исправник Василий Пьодорович Холобочкоп тен нючегейда болбут. Онан кайдактаганы манчары тихинчагы сис 5 сыллаакка хурактан мит. Оттан абагата ал Бахалай Пьодорович Холобочкоп чачабай койыт сурактан нати. Тихинчагы сис уанагы сыллаакка. Син сине жоңго күн сирин көрен агатети тоз саха күрөлүү агаттен жон тон эти кине. Онтоя ол чачабай сакалы ата чача аянитте. Аянитапте. Тыгынча 115 сыллагы нөрктай нелеген перепе ребиске сказки ден бу аркыпка урулладар. Онны үрөп битим оттон ол чача аянитапте. Онтан кине же ал хүрактынан Василий Федорович Холовичкоап ден болар. Камалтта ден атта балтылак. Сәтте дуагысту
оғалақ, өсі бір оғата хүрақтың дек болған кенәс дейін атта. Онан болла, чашы бәйті аныңын әттіғі карьерист тұх, бұғалар бұттан көмемә кенәс бұлы дейін ол бір олың кенәс дейін атта. Әпті, онтан болла, кем Федор бұттаны, ол хүрақтан меткей, бәйті арылақ дейін, ала әскеті маяттан чуғас, онын олар бұт, әлбәксі үтін үйеуіләқтар, сиддәқтір, өттәқтір әбіт. Онтан тұрым олла, жа, тулайық абыдың кәнінде сүйетін ағын еңінен ол абағата шағачы бай. Көрі көмілі әлбіккінен баран сирин отын бартын бейтігер хұрыттыран кәлін жа атағастан кейінен бар бұл күнді. Жеті туғынан бейгі бүгін бейлі бұт ұстата кәпсет еқпіт. Өсі бұл керақ сәнара бар бұл біліңіз жүрбе бері сүйеға. Икі үйе болан баран жа бейеға бұл артшы жетін хенен әтна ұлтурнай, этнофольклорнай бұл бөлік тәрелінне. Дегенден әтті манчары бәйтін кемегері бәйет, тойқсуд, импровизатор, көрбітін бардың ұстан ұраннан туаян, оннағыр матыбын бұлыргы сақалы арақат орыры болы. Же, үдек Иван ұна, бұл бөлік алай әтчетін бұғытнан атын күн жана? Бүгін ұттын бұл олыс жүй бір еге кәлен олар бұттын олғын өрді бүт. Күн жана бөлік арчы дейтігер Икі тұхынча 13 сылтан тәрілілен, үлілі қамсы үхінджер. Беге бұл тоғы бұл бәлі отәрілдіңде тәргет, мен бәйім фольклорист, тұғыны айылғаттан хин тоя бұын, ұлы бұын. Оны бәйім ұнық өреғі бітер бітім, онан бола, но жаңы әргені, жаңы әргеға мен бәйім таламыттан бәсәрі, оны ұяры өретәрі. Бәлі отәрілемен бұл бача 6 сылыр барын көрбіт. Үлілен қамнан, жонларым бары арас ұлыстартан жалар, қайдар ол әме үшіғай күрдіғ, тоғыде таққа түйілбі қоқайдар балылар, түйілбі тойықтар балылар, тойық ара әлбәк. Жонның қайамы түлілемет бұ, екі түхінші 16 сылтан бұ, мен инік өті бұланық, үлі бұланы дейін бар болар қағым барар. Оны бұ, екі түхінші хүрбеға арай, Туғы кенгелері енарьян көрбітім бігі бұға қабыт жыруая манчары. Білдер датата бұлықтаға біт бәліе чиғылады 215 сылла. Бұйыл ғына? Оны болла бұл кенеге бұланылым мен. Бұл кеме Гавриил Васильевич Попов. Бұл манчары үрелер тойықтары бартаманны бар. Бұл кенеге бұл үрелер тойықтар кемтен ұлылы құрылыптар аннотацията барда бар. Жону-жонлар бір ғылы бұға беремін үйретенлер. Беге бұл манчары бұтығар. Икі түйінші 16 сылға манчары төрәбісіргер арылаққа тиеммен де қылғас эпизодтары. Ұғылмық бұд. Әте кіне тойық табыт. Тойық табыт. Тойыға. Же, итінтен бұға сағыланнаға болуы. Манчары тойықтарынан әте бұра екті аққын жевді кеванына. Же, қайтаға біте, тұғы туа ере біте, өтчіларғы туақ матыптақ, туақ үс қоғаннақ, тұллақ үс тұяқ болар біте ете тойық. Бұ тойықтарға ол ұрамын мен проектпін манчары тойықтағылықтары ден аттабы Бұ қайында құрды кенеп түрәбі дойдудын. Бұ мәне қаңалас айылғаты мен үлі қарақпынан бәйім қастады баран көрдім. Бұ оңағы сылтын бұлырын әме көрбітін бұйылы ме көхірттағым де бардығыр. Тоқты жікті ғобай аластырдақ, әбілердәқ, кере дойды біт. Жақчы дағыны бұ манчары бәйтін рұтығыр құханыр бұ бардыға оны құрылла айылла әнжер бұ. Бұ дойды сиерет, дойды айылғата, жоны әргетті, кіне олығы барда. Ұстан ұраннан туы әрі болмаға дейін. Же манчары бұд үті құрдық тылығар дегіттер әрі болбаққа, білер бі құрдық құз бұғы. Оның ағыр әті оғы жән кіне сүйірін әрі құлын чүгі құтырғыттан тардан. Сүйірін әрі аты тоқтытан, мүхе бәғоны ұлан өтчоларға ұқтарғар болаға дейін. Николан Кәж, же болу өсен арқы материалларын өреппі, тетер бескайс қастары көрбік кейі бұғытынан, бұ манчары олығын артығар әлбәқтат үллер әкені бес түгілді, түйет түгілді те түрметтен көп бұта дейін. Же бүтек сұрытығар қантан қанына тек көске баран бүлуіге нүрбаға, нен қайдағы дейтеген тіксен қалбытай, өреппік кейі де туғы әтағын. Ата мәнчәр бүтек тұтылды дейді, мәң қаңыласы дейді, ұралақ тенге дейді,
баясники брептено ягонун бис олроллор. Олон но текен картус битиген нахуллан тоталдар. Ол тоталдан баран кене то он хидестиатор, он на буллана он икхил манна хайга. Қарғыланан ғыбқа қарғылан ағытар, дегіне оңғы ұралдар қайығы, оғынамара екі ғыл ағыр ағытар. Онтан бұлдағына ақыры, ине кенте мәнді келі әйтерін, оны істен, кенін көтсен мәнді ағаттаған көддір, бәтін бұрыйым барытын білдіне қайыр, онна мен мәнді жөйді олыр, мен тұлым бері қайыр. Олығын бұлдағына әте, бейін тауысылға нүрба мәнжағары көске кеталар. Одна мне тиен ещё идти к нюрбару ещё идти костедари ещё идти сир вот перелети те матьягаре бете тиен лаган эбилахтер олвану волана бултах бултах инсир оттах мастах одна волана тиен бете ди вот теринен ой тенду теретенду онду те видела пока хэп олорор иньяга на тихчага сюсетто на тулаха кини тон бете гаджан Он на сахара нулер. Сэп. Джоттон, кини, Игорь Спиридонович, бу байдары утары барыта, тухтан сағаламытай. Чо-чо байтан көрілілан дейтін нік сағаламытай дейін кеті хорыннағы? Оттон жа, ите, Ионова өлгіп селіріні өртен тұрар, он кетел бақи өртен тұрар. Оттон кини, бу куаракка хыджан, оға хыджан, Ча туаққары төәсіппет, онтан ол тағи-тағи біттар бағарға. Ол тағи біттар үттін, онтан жа әтақай сина жанан, әтақана жанан. Онтан жа кіне жа чау-чау айтан абағатеттен естер бұланнам. Кіне тұн, үтім ағын аманды әттін де, бұ патриотизмызла бінің білдәділер дейін, онны жа түрәуі сірі таптағын дейін. Жәте, манчар бағалай, мен бір самы Оны қолауыра кене Камчаткаттан көрір, Иркутска түрмейттен көрір. Оны білер дәхірге жақ туас саты жа дойдытын бұлар. Нар дойдыты өртенлер. Оны өте бітәйік қайлы тәрі италлар ән тоа көрігінде, ипыттар. Оны түрәбі дойды ұн таптырын бәп болан дейір. Очамы хейін бұжа Курскайға қайдақ бұтына қайя көрен дойдыр. Дойды ұттан қанны көрек бұны дейір. Дейін ішінде кәпсен бар. Онан тұрымға кене, манна жол Қарағыланы әте Николайын қажеппетін күрдік манна сұтар болла. Онан тұрым болланы кене, етікімге бұл сақа әрігер қодуға бұл жүйгіде болды. Жеті тұғынан біғеге салғы қылғас рекламаға тұқты бұл кәнеттен кәпсеқпет, ие дойдығы бәрін елақ болу. Манчары дойдытығар кәлдерері өлінетін аңбастан, серден тұнынан көрсіріті халғы реклама кәнеттен. Түрі церге әйтені ұсыран әмнегі нұруат тұмыз тұттар жонығар бәрін елақ болу ұқыла, бұйыл бігеға республикаға білдәріліне, оттан Россияға өйді бүнгі керестебіл әйтені албан атсыла. Бүгін бігеге сақа әрігер ие дойдығы бәрін елақ болу ұқылын чәрчетінен әйтені бігеге националіне жұрой бұд, бағалай манчары түрәбі тәккіүс 15 сылынан чөпчу бұғайысқаға үйелі әғуленнен жырттына ғаджар жону студияға ұңыран олыры бұд. Оның істеячілер бет, көрәчілер бет кепсетегі күттігін бігеге тілбөйінлер бет 32-06-16, 32-11-16. Кіне бұ күрайы үреті әтчілеріме олығыр олыс әлбәқ арыйылары саңа ихтіннәрейлерің ұран тұралар. Ол күнан баран бір ұлақан бұ мүккөрі тағарар біғеге өйді білбіт бағалай манчары ден жың-жыңы кемей. Бұ кіне нұруыт националіне геройын бұғытынан білінен сөпті ден. Бүйін көпсетеге жәтінне біғе жүрлігіге. Әгіне істеячілер бітен әмейін ғырабыт, онан қолбына бұт бағалысты стекқа ағасы фейір дұраба. Дұрабырын. Істебет бағалысты айыт. Дұраба, пұруас. Жәрі? Таманчары нәшенәліне күрой болар әбі, әтіліне әп тәқті әңімін. Сөп. Бұ пұруам болан маңнық. Манчарыға бүйс оңғылы бұта, төбетін қоғанан дейін. Еті кені бәтін тұғыны, төбетін қоғанға тұғы елі Қайтары атын дұ. Сөйбі чүгі, икі сейті? Бағалыста икі сейтіні қол бұбы дараба? Дараба. Бүті өкін? Бұл Игорь Спиридонович жекті информацияны берді. Чо-чо бай қойып сүріктені хитаты кені қойып тұр әбіт. Тұғы деген бір бапурос. Икіс бапурос маңнық. Қамбастан манчары тұғынан
күлімнер ұрыйбы да. Оны кені манчары түйекін ден атты. Тоғын бұт кен атты абыды. Манчарыны герой кім бұд ади? Жәрі, Егор Кирмаш. Ох, кені айымнетін герой оңырды оға ди? Так, әті де бастықы манчары бүйін туғынан. Итін оттынан бастан манчары бүйін оттыр оқы ден хүриятшылар бопурокет антуралдар сагаен хуриячлара оно трамбаллагана эбдекия инекен чимна коркина физикинко доктора тыл литринститутун директора киниттан кандаш питтер бхлагата онан кини трамбала ионова каспыр документациятнан нюрбага баран иван басиевич костикиневтен атачай археологи чоной барата онан эже бараннар ол кини документациятнан каханнар Балай манчары чамчукатын жегелен туралла. Чоңнан туралла. Мен оны көрбітім. Оны тұрамбаллағаны ол хағана мені дүрбіден екілал шеш қабығап, білі шепкекі үйернер оғыларға үлі дүр бұғылаға, онын араға кенеға кенеттен көддөш бүт бұғылақтыр еті. Оны тұн Иван Басевич көстікілен менген лабораторияң ғыран келдер біт, онына күйім қағыққа сулан барын ұскабілді ұран тұрыр еті, бұ көркені хұрдағынан білген Москва үйді бүтті. Оның мәті ол Москва барын, ол чамчы көтін мен көрін тұра бұр. Жон ол кенеттен кәлін жа аммастан Дейтартыны музейге бағаландыр еміш Бұрыжы қанып барына көддірі бол бұта. Онтан жа бе Ярсаскі музей көддірі бол бұта. Жол кенеттен Егор Бетіруіш нөй муақап Хұрналтан академик Герасима оңыр бұтты бұттан ол Узбекистатын оңылды бұт кей қатысқатын бұл бұтеті. Оның ровына манчары төбетін күддің. Оныттан кені үддағын долгүй бұтеті. Оныттан ол кәлін инеде біті. Оны мен оттан бір олаған үшен айтты. Ита әжі өппін. Чай даны тардыма. Историкті ита әкмек көддірел бақ. Ай дарма. Какая разница де біті. Чон оттан мен хүйбәтчі ұлына жібітім. Иті күджіңін кәпсі бін. Оныттан жа ол кенгене Анатолий Старостинге мия көддір біте біт. Егор Бетович нөй мақап. Оны литературнай музейк ол кенгене өсіп ер біт. Оны сөбе бұлалик бік кінам барам бұл Николай Николаевич. Әккіретен бұл бұл ол қатысқаны. Жәрі ол қатысқа қайдағы жа? Әте мен бұл архивка жән әте Федос Сапронов деген доктор бар. Ол маджағат кейте мен мачарына жәріктамын кейі. Әте ол кейі үлетен ұрукапиен бұлан ақтым, онны бұлан атуық дейін. Мачары чөмчөк өте бір тиі бір әрәті хуақ дейін құрып бітеті. Одан бұлдығына бұл туықтақ, Герасим Аптақ бұл манчарыны жау дейісті ауғыста, ен кейік үдігіна бастына бейгін, әдер кейік үдігі бастына бейгін алғылары ғыр, әлбәк үлі әрейілдер ең дей бітеті. Оның бұдыр қамын әте, ол көстікүйіне әспедиті әте, Иван Исмат тен үрба фотограф кей бар. Ол кейіне бұламын қолығыр, кейіне бұламын қатысқаны епіп бар. Бар дейді, оның қатысқа. Оның бұлдағына кені Нүрбаға өтігір тағаран жібіде біт. Статия. Ол оның тағар бұл статияның үйті, оның манчары қаз, ол төбе қазыз көтін бұйын жәді. Үйіпті, оның өті бұлда бұл сирейін аңара хуғық. Ол аты бұлдағына бұл манчары бұлдағына өйдер бұл кеге төбе-тө бүтін бұл өте бұлда дейді. Жетігі өте бұлды. Оның Инде де мен әтеміз. Әні тіні қаналақ. Сәп, жетіне қалыққа. Иті, неке перәп күлімнің шорып бұту әтеге. Әк, тіні сұрама жа бұдық. Иті, бапырас еккес аңары бұдық дәне жалды. Иті, чауша кәлін сұрақтан бітті өте. Ото бұлыр сақалар маңнай оғыларын, онтан кәргәттері неген сұрақ тілдер бағанлар. Онтан бәдір өріқтін әлілер. Ол бұғытнан бұлы. Ол бұғытнан бұлы, оны тұрамын нәріктәйі Ол хағана хақылар хен масабады күріқтін әріккемдер, оның түрәтті күріқтін әріккемдер. Шепсе. Оғат, оның сені бұхарекқа бүтіндік. Онтан тұрымылығына күлімнер манчарыны рақтағылағы расия хағана құрыйдығады. Оны кені бәйтін ақтықтығы құрыйар. Жоғын бұта қайдақ қанан түмі біт, сомығылу біт, бұ батталу зұрақсы құғы деген. Оны хамай кенге толқыдан барын, хамай бұ жоңы, тиім, тие, шуай, бұл оң сөбі біт, бұ манчары тұғынан драма құрыйдақпын, айымне құрыйдақпын деген. Білі жоны түмі тәрттір бұл. Жоны өйдіген сөбі біт деген. Иккенан тұрма кені сензурынын ағықтақ, оның
Төкін дейір, әп дейі. Ол сензураны туарары гіннәрі. Онан тромболдағына әйті кәмгәті біреметін ұчетті атаққа, сақай дақ кейті күлімдің хамы әпкі манчарыны табатайымы дәбетті. Бұл нұроты көмәргі дейін, баттылу тұрақ сұхуға дейін. Оны тромбол ол сензураны гіна ағырға жа ол манчары төкін дейі қа дейін. Өсі бігі кейтілері қолбана бұд, дыраболырын? Хама я так кепсити так которые димин, а Егор Спидорович патриотки видел самые обкате, а вы оксана хамурота и бикилек блин жо бекири кечи гинген, улок ялдера, улок жо, улок кушанжола, а то Наполеону из поколения французской есть бит Наполеону жандар, бит Наполеон бада парды памятник куна тролла, а французстан, а на тролла нужа Мужчина народом, это хрене, когда кругах там вот тарахи не вид, пяти переволаны мужчина тохай не бетер. А пяти буркурака, автор, то тургар, он тургар пяти перевели, сюжет пяти не делен тура. Сюжет, он тур дигни ирмалай. Бей мачары бутун, он ахзо бие бекке бутуне, ну, яхты гитин устя битаринен, он тохтавакар, он Оттан боборну камья жалап тенге бала тенге нәрсем мағы мачары себеге мақтана бит итегенан ол ата бу жаңы деске әмне қанны өжі хами жолдар бу бетер бу мен мен сепон жалаған жол ол себеден бит хама хеп кетті мачары деген аддалеен онда билинаны қанныктаны буласқа қанныты кемге Манчары ніке, манчары іті ұятын тұқары кейінәлер бәтақ кей. Кейті ұя тұр бәтақ кей әпті. Кей жону таптыр кей. Іті әрей бауынар әйдәбі түңсен, үйіннен жа керетінді бітті. Іті абағатын қастадағыны күңан баран. Саңынан күңан баран үппәт. Чөчетін, дедінді тирешкен туақтен хүр ерей. Болу ұз етіні де өріп пікі Тирешкин был на эти материальные тесеры, которые кепсапить, он ахтылар, тимен, бета, хрибитабар, архивка, он хрибитабар, нам был на материальные, материальные бета, кепсапин, бо, того, ман, хулу, талбулкин, девик, талбулкин, девик, был на кине, холовор, этеревит. Мы, кред, да, на агата, битвы, на чача, бо, сидели, сюжеты, нахтарим, мартин, бит, микоревин, ден, эн сокона хакынту лахна но беребин. Оны буллана хокона сахынту бутыгында кейте батан биспитеп. Оны буллан манчары үмсен көрбит. Эми оно суукта суукка хокунга оно химир барты кэттар бит. Оны тахна кенене дебе
когда она это гостит, он на холонара хайире ведет. Он хим был на одну холу там будем дир. Быкини там бы есть стека, он на быкини кое тут тар бы мин котор байн хуаку нахпунера мин бы кое бендиен. Инди холу там будем дир, инди дир хулия. Иди, ангардас тунча агусус отутус лахка манчары, он агус тугул. Итинек бай тот жоңы сабаты хүйнөңөр бута ден уанна кени хоготок болбатага бите бир саналах жонун кытта. Кереси апка дейтаган. Кулура манчара атны битүн уус алданга барган улуугар даганы эветер кандар батрускайга эветер канны үстүсүк калдылар. Манчара ат. Аны бары туа кателлер бит. Маскаларда сапталлар. Оно ла манчары эмие бете этен бербете бит. Же иди курдук дордугу тынынан уанна сакаяр кейте бир тыллаг булуктах ден өйнен тананнан манчары өссө халгы кайдах туоголор бутун туоголоктон бутун реклама кениттен билсек бит. Народ былыргы история тегәре биһиге билиңи кемгә кайда олурыктах бит, энеке кайыска бутын, кайдах теленен барыктах бит, эмие этиллер. Республика бастыкы президенте Михаил Финч Николаев, оннагар биһиге тумус туттар, национальный герой бут мөссөнүгәр, кини ологын искоханугар, сайды бит, энеке тумуын тутуктах биттен эмие бир кемгә бергенлик этен турар. Бүгін биһиге Бахалай Манчары төрөбүтө 215 сылыгар, кини национальный герой быһытынан итен иедой туге беринилер болу устран аймнига итенне оннор тоюкка устран тылга итенне сака кейте бир тыллар көңүлү хансар сомоглугулар болу денис коганыгар агас кепсетини итабыт бүгүн биги студиябытыгар манчары бахалай ологунан интригер чинчиер историктар итенне фольклористтер келен олорлор бигини бу часка истечилер бит өркүттүлөр баалысты истебит да итин дараболорун. Алло, дараба болору? Дараба. Бу усалдан дүшүнүптөн атнашып көрө көрөт. Истебит. Мен мына аттан манчарыны булар булыгыттан уттан огадда кыттан иштен үс тан кайбы жан болла кытчы. Оонна болла ана манчарын болла бу дүшүнгө болла ана орук келем бу манна котон онна балаган икка де жет уттан мен огуддук иштерден кийека келем кыстабы та манна. Энэ нэм болла бу манна өте бастиан сирге үстө койдак сирге туа каалдым дейбесе көмөс. Онна туура батыя тунду тугунда каалдым же намак бар. Ол онна боллаганда оно канара бу бир мати якасын бир көстүгө дейбесе. Оно бая канама кыдды көстүгө ол туга. Манналар бута кыдды кыдды апна аяктар кулубалан ол докторуна оно ол эм боллаганда те бала балабыз никипера буллана пнаятта күтеттере буллаги. Ол ем буллана те манчары көкүнген туак сүрүер кеннеке. Анан буллана те манчарыны булла би бригада кутта алла герой кудук саны бут алла. Сара самы кымышкабы каябы токтабы анан манчары бутун алла карыстыган. Ол бары бийки кудук манчары бутун легенда кылсам бит же жакайын. Үчөй эти булла. Икки сетинис дебит онтон санаатын дестериң дороба. Бурон эле кеткен томоптан. Ярын Аурислама ке. Жере. Я Альбина Четтак жондорагы бөккен. Аурабара даганы беттек, күйттек. Бұйырдық ева амнатуына мен істебетім. Жәрі? Әдетші, айылқала. Оннық. Жолбар көрі бұры бұ. Жебілігін? Жина мақтал. Сәр, жебілігін мақтал. Тойықта тұйықпет бігі. Оға жән, еті бара ағам тәлдіқпей, манчары тұғынан. Өт. Оны бұ әлбейіні бұ көк кәтерінен әлбейіні бұ көк кәтерінен бұл шетейленен оран пөға көріп кетеген. Оны бұл көрде астартан үйпе құмары көрдік тоген. Жәрі ауыз ішіге. Екіз бұл әне елқала ауыз кейбет. Үтчаттар бұл апақ бұл оны ұңғақ сейін өттінен сайдан әрәділер. Аны таяттар бұл кері тағынан байдылар. Пөдені жатаңы көрдік олан әрәбет.
Эти чаттар бут, бу патриотический өйдөбүлкү да манчарылар болан такабаттар да. Ага яхшы тогунан боламлар болмайды. Сеп, сеп. Сеп, бахубам, Николай Николаевич. Эти кё Катерина тогунан это архив документыгар, суд документыгар барта чехили хурулдаджар. Кё Катерина ен тух пар көдөрюте ен барта хурулдаджар. Оно кенен кё Катерина манчары тухта туга хуох. Мачары наоборот мен көрө карайыр это вон мындык бердин китте эжерлер конолдору индир мен мындык көрөн карайын хонуна хабан иннан ичип те диен. Оран диени тух тери экен. Оран деңге оран иппета кутту ханды. Икке түттен таптал. Ии бар болла. Тоо дийтеке эддетине биле Түй Катеринандың Китайдан ақасамын бір бақыланын кейі бар. Ол кейі болдағына бұл манчарыға сын табыт бұлақ. Түй дейтіқа манчары Күй Катеринандың күретен бұл кейі бақыланға маңық тоқтан мақтанан біләқ бір біт. Ол кейі болдағына әддеттен білігіндер біт. Ол кейі болдағына қая күрәшетін ол тұғабаты ғантақы қолығы. Итеп... Дүпсінтен Егоры өзі әпкетті, күлімнер туғынан күлімнер кергені, Апанасияптар, Бетра Алексеевич Апанасияп балта. Бір балта Уйбан Хөдірвіш, Уйбан Марковы Слепсовка, мен дойдува Тарағайттан, онны керген таққан олар. Оның ойты ол Уйбан Марковы күлімнердің білләқтейлер. Оның ойты біле Берт Марияға сүйдігітін олычу, Ол билер жонуттан Уйбан Марковыз, оны тонал кімтен Сүйекілі Алексеевнаттан ғылар болды. Сөпкетті жетчу. Онын олачы күджік та қатты. Сөп, деді, үвдекі бамны, әйеғі жүгей бағайтық әтті, жақчы жа, оның ән бұ анал бір егін манчары тойықтарын өретер кей бұғытнан. Жа, қайдық туық матыптаға біті, әл манны бәң айылғылақ кей бұғытнан, туая неген етінлерен боларай, оныттың іс қоғыныттан. Манчары бағалай бұ арыла қалағығыр олыс сөбілен, оғырдағаттың оңнен сылдебіт, оны тоқтан ол қатыр кәттінді кәлі бәхәт ол олары хіргетер әбіт күрутын, ол бұлағына барығай бәс. Ол барығай бәхәгер кені оғырдан тақсан бұ оғы болағады. Кені опсайнан Оғыр дәғаттан маңыз сұрдық өйдіғақ саналағы оға біт. Жол бәйгер үттен өрі өйі бағайтаққан оларын кені ұлыр әбіт. Оны құлғыр маңық. Кені ол ол ұңы ордайдылары көрін, ол дайдығы тұқ пар болу өйден бұ. Білі оға баға хана, оны тұқ пар, оны көр біл біт кейден оны ханалағы болу, оны бұдай дұтын тұғынан жаны таққан ұлыр әбітсе. Бұрабалан көрім. Оныттан үйбіт тағаны тоқсын не дейді? Тойқтур, көпсетер, сәлігер үйбітгер дейді тойқты стеққа. Кәчәні күәлләрі дәк, Кәлі әттүре әбәкәм барақсын. Дейін. Дейін, о, дейір болақ. Мен қайдары ол манчары тойығы нұры тестіпеті әмгінан бұран білі, Кейі чүпстуй дұр. Матырбет әнік болу әліпе болу? Әнік болу әнік сәпте мінеті мен әтінік тойабын. Онтан маңы әлбәқ тойықтар, оны жа жанлар бар арастан жа тойылар. Оны құлы бір келін өсі бағыр бері болуғаны жанын мұн ағалан маңына тойықтарын етінлер емеді. Оның көбіте? Қарымын маңына
говорит Василий, попов бы ее там баран, манчарга бы ханы киллерен турар, поэт импровизатор. Поэт, буманна хурулла хачар. Имнеден бара. Говорит Василий, булаган арийта, ванна нороатор еще, я он рутаде, хим билетик. Аны ты бирескин эмье? Иван Георгиевич. Быйыл сүз қасылы болды. Сүз қасылы саған толыра. Жә, бігеға білген еті керді, бігеге рекламаға нені істенке бігеға қайнара дұра боларым. Тұрығырым. Тұрығыр. Бұй әбіл өттен митірі баппағай. Сән әртәбен. Білі топпытын дұл, қаябытын дұл, бап ұй баққа манчарыны мұрас. Мелкей воришка. Денис Шечеловецке иерархи дейді. Ермен омук кахаран де кейте юк бүтүн суас сотогон семинүгө утарбыппына кеннебин ите билиген эмне манчарыны байдар жажаңылар кемнергер ороспой диендер түнүктак түрмөгө чемеджибуттара отто манчарыны жоруй диен ите сүбө жагын кемгер орбуттара эмне байга жажаңылар акыпкенне Әмі орыс бой дейір болу. Шә, біге білген білген қылғыз білдерігі тоқты ұбыт? Үйтікпін әтәп әйт. Үйтен кәрістері білген рекламаға баран әрәбет. Манчары үтчаттарын туғыдан білдерін әрәбет. Шә, бүчуге. Қылғыз реклама кәнеттен кеп сияқ біл. Бігеға білген үрсі үрсі білеме бар дейір, манчары оғылырын туғынан ұйытта, күрдісті. Туғы ғылуға ғатай, қас үтчаттақ, туғы үтчаттақ әді? Көрі әтіне, бір өскінің өнер, бейтін кәмейер үйерәт біте әпті. Үйерәтсен бар, әзі манчарын дұрғатным оғар дейін кәпсәне құрын бұта кенгетігер. Онтан білейін, аңа үйе болды әді. Оның бұй, Николай Николаевич әме бұ, үйе біліңге, көрді білім бұйтан әме Оғыларуын үтчаты неген туғынан бірескенгіз? Бұлдырың ғатта, оғыларуын ең онына да келекенде там қалпы жоны көрдіан үлігі тәжеп тәп. Ол бұқтан бұл қолыбыр, ол оған қолыбыр бұллаққа кенеген кеттам анық генетиске тәнна көрі құнанды дей. Ол ең бұл қолыбачы көптар аймақтан әмей көрі біт. Оның бұл кенетті қабы болуын әптіған жоның бұлаттан анализ ұлан ұтығыра бұтым дейін бағын. Өтчоғыны тенді үле бара тұрар болдаға дей. Өтчоғыны чөпчі тәргі ұстық болдаға дей, кенет жатын тұғына. Пақа әдді құлығы. Оның құлығы барыта білейін үйен көрдік дей, оның чөпчілары үле бара тұр. Құлығыран ұғышны үле әлбәқ лабораторияны алиған енен адам ұлық. 15 кей анализ бер біте. Слабачковта. Аймақтар бұлғақтар дейін болдаға дей. Аймақтар бұл денер жоңдар құлығы. Мәңе ады бағылдар, Нюрбаты тиханап кенесі жиңді қоғыты дейілдер. Жә, әйте туғынан бігі қылғыз білдерігі тоқты бұл кәнеттен. Манчары көмілі қатар сирен, әйтені бұлу, кене ұрутын аймағын бұлу. Тоған аданай, білінгі ұлаққа бұс олтасын туғынан. Бігіні кітті бірге болын білдерігі кәнеттен әфірі қалды. Кәскелің нұрот, бәйтін историятын, итенне нұроту нұрот теппет, түкенәғ жоның үйететер, атын аттыр соллақ. Құлыбырлан күрдіққа білеген Салават Юлаевылан көрек қайын, ите марын Ирмалай әме чүгай байды кетен тұрар Наполеоннар қайдақтар еден. Бұ, иннине жән, Николан Кайш, үйтан тұралылар, манчары туғы ғытчаттағы, туғы жонноғы хергелағы еден. Онуаға олы сәрге еттім, әйге бұжа дыңқа нөңіе бұқаты медиктар күтті болуа, ұруытың жоның әргетін жа ете үлеті ғынан істек бітін бағыра бұд. Оттан бейі бұлдырың әттен негі үлені кетті бұд. То дейді қамандығы бұл бұрынан әте манчары атын, ұңы атын кейден әп мен сабағылы бұн. Оны әбетер болдағына әте бідейін ұры қаспыт, археологтау қаспыт кейлерім маңдық тәннен күрігі дүңгі анализ ұлғықынады. Олейін болдағына бұл манчары аймақтарын, солыбачы көптары, оны кенетті қалбыт әте оғылыр сұйдянларын ең бұлатта оғылыртан қан комьюнити дейін әбітім. Ите мәңелер, мәңелер ді. Әте мәңелдер оңына бұлдан... Нүрбаға барды? Нүрбаға. Нүрбаға, әте... Малжағардар дұ? Бәде саба дейін, епіт тұ, әбетер бәтін ұғыты дұй білдібәт тұшына, әп, олар сұйдянлар балдар, олардан. Оңына бейірі бұлдана мәңәтті мағырыққа, әте ұдыргүй сөйдер дейін, кейіқа әме оларам, кене ой ұғыттан әме оғылақтен болар. Оның бейбі әріқ
он набира в Москва бахала би направление та кайсхата а мне мару кейте он на волна на а мне ого халбут он кинтен мне с яннар балда дуду хувах пиндин он на кейе волна на бира те это ву салдан кюх катерина тен мне халбут тен бар сидя хабласкайдар сепсе хеп он мне точно бидлибет то вот это кавана сыллары кайлды вот ин сыллары гар аранисы бар хеп онан булганда инге точно петен бири канады демет ите дин каналин ите жоннотон бардын комиян блин 15 кенин комиян ите метнтерге аналистердин данна ятар онтон бу кини быгыын мындырын ингене биле этергедли тоо бар кыга ниген илмит курдук физическа ингене өттүнөн биле кап той тенник же кини кыган албатын ота ужор дурун жакаду Карати Николай Кажет Итигар Иван Гюргич Берескин Оньорга Сунтартан Федор Аптен Эми Биллилах Пальчилир Сонни Хургик Питеда. Бо Ионова Ола Атын Сири Иянбет Биттерина Каспыта Диен. Онтан Джигна Манчары Унга Аллах Титилы Бакка Мар Куэлтагар Онна Бар Диан Картанина Сюр Хуйдан Бетта. Нюрбага. Ол Подлиния Меха Бар. Мен Баллана Куапетна Оран Джонга Бер Битим. Истелдергар. Онан Туран Баллана Атын кейні қасып бұлықтырын сәт. Аны тұрам баллағына, мен бір Василий Иванович Лейінден кейінді балыға бірге әпітім, спорт мастер, олаған инженер ең кейін. Ол кейі, кенағата мүндірі үй банден кейі, ол иона вақа ғытығыр көмінаш бітсі жібіт. Ол кәлем барын әппіте, ол бағы басы бағы әппіте. Манчары бұт, таба таңыстағы бітті де бітті. Томиханы әқпар ба, манчары хүрақтамы дегіна біт, бәй бірет ұстаннақ, енна сұқуна таңыстағын бұл оқтақ. Диханы бұн, мен бәем тұс бәем. Онам тұрым бұллағына, әйтіне бері беркелен көрі өққа өпіте диханы бұл. Сәп, сәп. Бияқы жа істәшілер біт, көрөчілер біт, өр кәтехен олар, еті бір әрі, дұра боларын істебет. Әтілі әқпен бір. Жәрі? Жоқ құса көйі болса тігер, папіне үддігер атын омық кейті аттағы олар дейділер. Ол кейін дүгер жүгенден манчарынғыла доқа бар еті. Онда мәгелер ісі бейлері шөй байын білімелі әқтерді. Манчарлар. Көтіптен ехер. Бар. Ол етінде құдды күші өзі қоңыран жақсы манчарыны тағаран олдыр кейі ол үші шөй бұл өтеді. Сәм. Омық кейтін онды бар. Бағалысты. Итинде бапруга бул жинна фаматинди кейин оорууга колобор мачары жинна уун бул вакканада. Уна кене жинна бахытын тахатын мәсьенен бидеңи нука нематын тоганан восстановигне хале реконструкция орон. Отона дә бу жинна мачары мәсьене ден канда багарар памятник тутурук тутурук хата. Чөлүгөр төрек кайып денетан. Ике стил. Ите хеп кетер Николай Каш. Тоди такка биле Барбачам чекатен уага институтка Москва хуахат. Мин тулипен хани нане итаджи бутам. Оно тома сакалар календар кино ора утеннар ил биттерден мега петта биттер. Оно ити Москва институтка хуа. Сеп сеп. Иккиси ити дараба. Оо, дарабаларын. Истебит? Дарабаларын. Дараба истебит. Бул өтүк көлүптөн Иванов Петр Николаевич. Серей мас. Серей мас. Бул прямой эфир студиядан барабарын эгаддадибин. Онда бұл ұлықынды ұлақтыр Игорь Спиридоновеге бұл ату бұраныстарынан әділен күрін әме әғады дейбін. Онда үш вопрос тақтын. Ту атыл. Бұл күлімнер шоғынан қарысқау еті әптіке бар қолуыра. Бұл манчары бағылай әкім күлімнерін қоқтен құрыер болды. Орыс қой. Түйекінге. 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 Тосыран құрыбысын бұл прямой эфирге мен ұйытан тұрабын. Оны кенеп кеттен тұрар бұл нұрос өйдеу оға олеге мен маңның құбар. Аңде біте? Историческай, этиска жене болар болды. Аны кейінен ұбу байдар бұл болдығана де бұл изнасилование, разбой, онына тұл бандитизм ген болар болды. Сәтия қанды бағырыр болас, ем бір бәрі Коктур болақтыр әге. Бірәдік бары қыр тұп, білден тұры еддей болақтыр әге. Оны олай сәлдер, ел түмәңгіне бұл ғоздумаға үмсәңгет бұл ұстасығылары нан ұларыттарам бұранғы дебейді тұғы орын дейін.
национальный герой моды. Эти тут тартылларын чапчатан бер бит ә. Чапчатан ол нагырахан ник атаптыр нен атынны кулартан нигеннән бер бит. Ол туган Николай Федорович, Николаюс хитта бәккә кеге кете бетер чамчык тер тиеркен хурян торар. Он тотрымыте мәхаластен ол хагана хуагата товары товары спор барам бит дак менә кенке эти шибат осыллакка мәхаластен оруене скабитан ом мәхаластар турасы ватактара онтан ол бетиттен ол ырак дейчи ол кашка хиҗи генра бычны италлар булды ди антан бу Kağla sire, ilin kağla solhağına kuartta neyin çuvağa şeyin balla diye. Ona atın ol, buka iyip adaktarı ula kanına gitlerin köskü gidi diyen. Köskü gitallar balla diye. Ona ol arayı teyke hos, hirge gitallara hep diyen evin antın ol, ayımnya atın ular tığı gindi diyen, mehan ekparta balla bat. Ol kuman kiri tılgar baharın bir ekka hep, hep diye. Aga yahtılığından toga mançari tökün diyen. Ата бутрай диен хатти. Онан торон балана бұлыр бұлғаттан билингедер тон бо сүйхи итен жартын жонга мәккөр бата болар ата. Хамай каламын дер туй сирду. Эбетер сүйхи диен. Оны түмүккә калбиттер бу сир булык так диен. Онан балана биле сирти бапо бута сүйха санел бәнигин онан ите сири тәңгүлләрегин туһнан камсаһны бол бутырыгин Онна манчары кытты гастах туты дефидин. Онтан мага ате изикаптарга товарстардах уй бан изикап кенчок уй бан диен тарагай диен балай лиин диен онна тетис кравиннарга эме хурдургур вакта бары ха. Онна хурдургур ики керген нага бит. Онна аттан нараха маны кергенин бете калдырам баран бир кергенин агар онна жукаглар дуп бахылах. Онтан ого бар бахылах. Онна ал даже Hakan ne vakti evet vallahi bulu ne ol kuhan iskrevin de diye attılar hep diyorlar da Hakan ne vakti evet o var bulan şap vallahi diye. Canan şakçı daha ne cadın kabahariyaga o nasıl kediyeti bitti? O nbeski uruay makbulan söp mançarga diye sığınak canjen onun anıgı медицина это не жан биллеган оттон бука хеге мия бу фольклористтер край өртәчләр историктер кеп сехкет була үдеке менә дә бу күн жана хеге итме песмитанин бу манчары багалай рәтене мия толыр укыт барды итне дә кимне хеге тинг кит толыр олыр уй вонна бу билинге кемне дә ити ыры солтатын сомоглы хуны китта дойдыгы бер нинг китта мин күне күн жана бөлөк бер Опсынан айылгаттан айдарылах талбаталанах жаннар хиджаллар бар. Ирена хол бу турук кайнар истек. Ол курдук Семен Ильичтерне Красскен ден отан киһи манна республика биллер. Даттан ого кайчы. Ол хот аха. Кини кани харга тоогун рекордун батчаңын кимде толугар ди, кохаралик. Бу Николай Николаевич Ржаков, биге самый тутақ хебет тоқ бар инструменттер битин бартын қобуттан улан баран мас арасы чискурай тыгыр инструменттер хахан родны инструменттерин бартын бете илитнен орор. Меха жер Алексеева Антонина Савишна ден сунтартан төрттек
охокайджет, былырын, мин хуямман республика төлі охокайджета атынылла. Кине бітті? Аха, кине. Мияқы хүджер, Самсонова Галина Михайловна дейін бейім бейт дойдулағым халтаны күйі. Мин бейім нюрбаттан түріттәқпін, нюрба халтаны та. Мияқы хүджер, Трофим Васильевич Миронов, үйе білуттен, кине бейті олық айлғаттын ме керек олыстақ тойықсуд. Блин, болотан, пока дойдут в арбару, там келлер, мама, келлер. Дети, рыны, естественно, какая игра? Манчары! Ирадаган тиллеринен үрүленетин, үрүленетин үһеттен көрбүтө. Же быйылгы бу ие дойдугу бир нилех болгунан. Итерени кетти хетим мен көрсөтөнөш. Ага якта. Аттан бу хидда шөйрө, оннан арас бу эвдекеваны бу орбут программата хидда шөй билемет ярын орлуу. Оннан мәңгәлләр билген эми үлагам насыта тораллар, кино токтак бу тиллер. Анан тромала теман чарыны үйөтү тарсап, ите магым баппагай билүттен сыбайын мыта. Атын тора мук кита келен киришке жир Аллах сыга. Оннук. Же онун биги национальный герой бутун бебит. Сумого болан көмүскен Нұрғыт кен тұттар, тұмыс тұттар кейді оңырдақ бұтына история бұд чөл қалы. Бұғананнан фейлі түмік түйбет, елі дүгі бір нелек болу.